ויהי נא אמרינו לרצון לפני אדון כל. לכבוד די ערב שבועות, די ספירה ענדיגט זיך, און דורכאויס די ספירה האט מען זיך געפירט נישט צו הערן קיין מוזיק. סתם אזוי אין שולחן ערוך ווערט דערמאנט אז א גאנץ יאר אפילו פארן חורבן הבית זאל מען נישט הערן קיין מוזיק, אבער יעצט ספירה ענדיגט זיך און מען גייט צוריק צוריק גיין צו מוזיק, צוריק גיין צו נגינה, צו זינגען, צו הערן מוזיק, האב איך געטראכט אז מען זאל זיך אביסל אפשטעלן און און באטראכטן וואס איז דאס מוזיק, וויאזוי קומט מוזיק אריין אין אונזער לעבן, וואס טוט עס, וואס טוט א ניגון, ווי קען מען גיין מיט א ניגון, און וועלכע מין ניגונים ס'איז דא. סאו קודם די יסוד פון נגינה גייט צוריק אין אונזער היסטאריע, אין אונזער תורה, אין אונזער אידישקייט זייער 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 ווייט און זייער לאנג צוריק. צום אנפאנג ביים בית המקדש, אין בית המקדש איז געווען די לוויים האבן געזינגען, עס איז געווען א ארקעסטרא כביכול, ווי די לוויים האבן געזינגען די most שענסטע ניגונים, הערליך געזינגען מיט מיט צענדליגע צענדליגע כלי שיר און מיני ניגונים. און יעדע איד ווען ער איז ארויפגעקומען ברענגען א קרבן ווייסט מען אונז אז די לוויים האבן געוואוסט זיין שורש נשמה און מ'האט געקענט שפילן די song וואס רעדט צו אים, די ניגון וואס איז אים מעורר, די ניגון וואס touch ט צו אים. און אין שמחת בית השואבה האט מען געזינגען און געטאנצן אין בית המקדש און זיך געפרייט מיט ניגונים, און די לוויים האבן געזינגען און געשפילט. אפילו פארדעם נאך אין תנך ווערט דערמאנט אז ביי די נביאים אז דער נביא ווען ער האט געזאגט נבואה והיה כמנגן המנגן ותהי עליו רוח אלוקים און דער מנגן האט געזינגען האט מען געזינגען א ניגון איז ארויף געגאנגען א רוח אלוקים אויף דער נביא און דאס האט אים אזוי אזוי צוגעקומען צו די מדריגה צו זעהן די נבואה. פשט איז אז א ניגון האט א מורא'דיגע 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 כח פון א מענטש פון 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 מדבק זיין א מענטש פון א מענטש זאל קענען אריינגיין אין דביקות זיך קענען connect ן צו עפעס דורך א song. א song איז א expression פון connection. אין whichever way ס'קומט. צו פרייליכע א song, צו א שטאטע song, צו א בענקעדיגע song, אלעס איז א expression פון connection, פון דביקות. א song איז א מורא'דיגע מיטל אנצוקומען צו דביקות. מען ווייסט דאך אז א איד טוט אלעס, און אפילו די מצוות וואס אונז טוען מיר, האבן אונז אינזין מיט די כוונה צו קענען אנקומען צו דביקות צו דעם אייבערשטן אשר קדשנו במצותיו וציוונו, יא, וציוונו זאגן חסידישע ספרים אז וציוונו איז א לשון פון צוותא וחיבור, א לשון פון connection. וואס ער האט אונז געהייליגט מיט זיינע מצוות וציוונו און ער האט אונז connected דורך דעם, אונז געמאכט דביקות. so ביי חסידים, ביי חסידישע רעבעס און פון די בעל שם טוב און ווייטער האט די נגינה געהאט א revival, האט צוריק זיך אויפגעוועקט אין terms פון נגינה פאר עבודת השם, פון נוצן נגינה פאר עבודת השם. וויבאלד נגינה איז א מיטל פאר דביקות, איז ביי חסידים האט מען גענוצט דעם מיטל פאר דביקות, מען האט גענוצט נגינה אנצוקומען זיך צו מדבק זיין צום אייבערשטן און זיך צו connect ן צום אייבערשטן, סיי ביים דאווענען האט מען געזינגען. מען זינגט איבעראל, כ'הער ביי חסידים האט מען געלייגט א דגוש אויף דעם, אין די גאנצע וועלט זינגט מען דא ניגונים וואס מען זינגט ביים דאווענען, אלע, תימן'ע, ספרדים, אשכנזים, איבעראל דא ניגונים און זמירות און שירות און תשבחות, יעדער איינער אויף זיין אויף זיין אויף זיינע אויף זיינע אויף זיין פארם, ספרדים האבן אויך beautiful הערליכע שבת'דיגע זמירות און מקאמים און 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 פיוטים און chants, הערליך הערליך. דורי דורות מקובל טויזענטער יאר, יעדע סעקטע, יעדע מינע, יעדע געגנט פון ווי מיר קומען אנדערע סארט נגינה. און די זעלבע זאך די חסידים האבן אויך געהאט א type פון נגינה וואס האט זיך developed פון די תלמידי בעל שם טוב און ווייטער וואס האט געהייסן חסידישע נגינה. איז אלע די גוטע הייליגע נגינים איז א איז א איז א מיטל פאר דביקות, א מיטל פאר תפילה, תפילה איז דאך אויך א לשון פון דביקות, א לשון פון connection. א מיטל פאר connection, צו מתפלל זיין, צו דאנקן. דער הייליגער רמק זאגט אז שיר, די מושג פון נגינה פון שיר, איז הגעגוע התחתון לעליון, איז די געגועים, די בענקעניש פון די נידריגער, פון די תחתון, לעליון צום אויבערשטן. דאס איז די מושג פון סאנג. סאנג איז א זאך וואס גייט אויף ארויף, א זאך וואס לעכצט, א זאך וואס וואס נאגט פאר מער, פון וואטעווער ס'איז. צו ס'איז שמחה נאגט עס פאר מער שמחה, צו ס'איז צו ס'איז פנימיות דביקות הכנה, וואטעווער די ניגון זאגט, איז עס א איז עס א געגוע התחתון לעליון, ס'איז די בענקעניש פון די אונטערשטע ארויפצוגיין צו אויבן, ס'איז א לעכצעניש, ס'איז אן עקספרעשן פון א לעכצעניש. אסאך צדיקים האבן געזאגט תורה אויף א ניגון אדער אויף א נוסח, אין חסידישע פארברענגענס ווען אידן זעצן זיך צאם האט מען אריינגעלייגט א מורא'דיגע עבודה צו זינגען ניגונים און צו פארברענגען, דורך פארברענגענס און שבת, גאנץ שבת איז געווארן עקספרעסט דורך נגינה ביי די סעודות, ביי די דאווענען, מען זינגט פרייטאג צונאכטס ביים דאווענען, שבת ביי די סעודות, שבת אינדערפרי ביים דאווענען, שבת אינדערפרי ביי די סעודות, ביי שלש סעודות, ביים מלוה מלכה. אלעס איז דא זמירות און ניגונים וואס מען זינגט, און עס איז אלץ א וועג פון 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 דאנקן דעם אייבערשטן און זיך קאנעקטן צום אייבערשטן און בעטן דעם אייבערשטן אויף א אופן פון שיר, אויף א אופן פון זינגען. די הייליגע דברי ישראל פון מאזשיץ, ס'איז באקאנט אז די מאזשיצער רעבעס האבן אליינס קאמפאוזט אסאך ניגונים און מורא'דיג געליגן אין די עבודה פון ניגונים, און די ספר איז פול סיי מיט מיוזיקל דזשיניעס וואס ער שרייבט די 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 סייענס פון מיוזיק און סיי די די תורה וואס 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 די דברי ישראל זאגט זאגט אויף ניגונים און אויף די מושג פון נגינה וואס די דברי ישראל געזאגט אז די וועלט זאגט אז די עולם הנגינה איז לעבן די עולם התשובה איך זאג אז די עולם הנגינה איז די עולם התשובה פשט איז אז א ניגון איז ער האט א מורא'דיגע כח צו מעורר זיין צו טראגן אויף א מענטש צו די עולם התשובה. ווייל די פשט איז אזוי, יעדע ניגון טריגערט עפעס אין א מענטש, יעדע ניגון צינדט עפעס אן אין א מענטש, מיר קענען עס זען ביי אונז אליינס. און א משל קען מען נעמען אז יעדע מענטש האט די איין ניגון וואס ער האט נישט קיין נערוון צו, אדער די פאר ניגונים אדער די מינע ניגונים וואס טריגערט אים אריין, נו זינג נישט דאס, כ'האב עס נישט ליב, ס'טראגט מיך נישט אין א גוטע פלאץ. יא? סאו פארשטייסט אז די ניגון וויבאלד האסט עס געהערט אין א סערטען סירקאמסטענס אדער פון די פלאץ ווי דו האסט עס געהערט אדער די צייט ווען דו האסט עס געהערט אדער וואס איז געשען בשעת דו האסט עס געהערט סאם האו די ניגון איז געווארן אינקט אריין מיט עפעס וואס דו האסט נישט ליב און ווען מ'זינגט די ניגון צינדט זיך אן צוריק אין דיך אלע עמאושענס אלע געפילן אלע ממש איז מעורר צוריק יענע מאמענט דו ווילסט נישט אהין גיין יעצט צו ס'איז א ניגון פון ישיבה פון קעמפ פון א יאר פון קעמפ וואס דו האסט נישט ליב געהאט דו האסט זיך אויסגעלערנט שבת אינדערפרי ביי די סעודה און און איך וויל נישט איך וויל נישט צוריק אהין גיין. ווייל די ניגון האט א מורא'דיגע כח צו מעורר זיין די נפש און די נשמה. די סעקונדע מ'נעמט זיך זינגען א ניגון, א מענטש וואס איז סענסיטיוו קען עס גראד זען, די נפש פון א מענטש נעמט זיך גראד שפרינגען. ער נעמט זיך גראד, ער פארט גראד מיט מיט ווי די ניגון פארט. אויב מ'איז aware, מ'איז tuned in, אויב מ'הערט זיך צו צו די ניגון, מ'רעדט נישט מ'צינדט אן א ניגון און מ'גייט שמועסן. אויב מ'הערט זיך צו צו די ניגון, מ'הערט זיך צו צו די תנועות פון די ניגון, פארט מען מיט. מ'פארט ווי די ניגון טראגט. סאו וואנס איך פארשטיי אז יעדע ניגון האט א טריגער, דארף איך פארשטיין אז יעדע ניגון וואס איך הער טראגט מיך ערגעץ. יעדע ניגון זאגט עפעס, יעדע ניגון עקספרעסט עפעס. און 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 ביי חסידישע פלעצער האט מען אפגעלערנט א ניגון. און אין חבד איז דא גאנצע תורות אויף יעדע ניגון. די ערשטע פאל, די ניגון איז א ניגון פון א מענטש וואס טוט תשובה. די ערשטע פאל ריעלייזט ער אז ער האט געטון א עפעס שלא כהוגן. די צווייטע פאל ריעלייזט ער איז ער זיך מחזק, די דריטע פאל קומט ער צוריק און אזוי איז געווען יעדע ניגון, און ווען א מענטש זינגט די ניגון און ער טונט באמת אריין, ער לאזט די ניגון אים טראגן ווי די ניגון גייט, און און ער איז גענוג ווי מ'זאגט אין טונד און קלין צו ריסיוון, דעמאלטס קען קומט ער אן צו די פלאץ, איז א ניגון א דאונלאוד, א ניגון איז א זאך וואס ווען וואס ווען דו זינגסט עס ווען דו הערסט עס, פארסטו אהין, טראגט דיך עס אהין, טראגט דיך צו די פלאץ, וואטעווער די ניגון זאגט, טראגט דיך עס אהין. און אויב א מענטש איז גענוג סענסיטיוו קען מען עס אידענטיפייען וואס די פלאץ איז. צדיקים האבן געקענט זאגן אויף א ניגון וואס די ניגון עקספרעסט. כ'דענק ס'איז געווען איינע פון די ניגונים וואס מ'פלעגט אסאך זינגען אין טאהש, אין שבת אינדערפרי אויף תביאני, אפאר פסוקים נאך ברוך שם יום יום וואס די רבי האט אמאל געזאגט אז די ניגון שרייט פאר א איד טו תשובה. ס'איז א הערליכע חסידישע דביקות'דיגע ניגון, די ניגון שרייט פאר א איד, די רבי האט געקענט הערן וואס די ניגון זאגט, און האט אונז אויפגעעפנט אונזערע סענסיטיוויטיס, מורי ורבותי הערט זיך צו, עטס הערן אז דאס איז וואס די ניגון זאגט, ווען מען הערט זיך צו קען מען עס הערן. סאו צו פארשטיין אז יעדע ניגון טראגט מיט זיך, זאגט מיט זיך עפעס. ס'איז אזוי, די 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 קאמפאוזער פון די ניגון, דער וואס מאכט די ניגון, האט אסאך צו טון מיט וואס די ניגון זאגט, און ווער די ניגון איז. ס'פארשטייט זיך אליינס, דאס ווייסט מען, ס'איז דא א כלל. פון כח הפועל בנפעל. ווען א מענטש מאכט עפעס, ווען א מענטש קריעט עפעס, ליגט זיין כח אין דעם. ס'הייסט אזוי, ווען א מענטש שרייבער שרייבט א בוק, פארשטיי מיר אונז אליינס, נאך דערצו אויב ער האט געשריבן א בוק פון א ספר וואס איז דזשאסט פיור אימעדזשינעישאן, אדער אפילו געשריבן א מעשה, א עכטע מעשה, איז עס זיין אינטערפרעטעישאן פון די מעשה, ס'איז די וועג וויאזוי ער זעהט עס אין זיין תוכיות, אין זיין פיקטשער אוו היז מיינד, דאס האט ער געשריבן אין די בוק, פארשטייט א מענטש אז אויב איך ליין די בוק באקום איך די אימעדזשינעישאן און די וועג און די פיקטשער וויאזוי די שרייבער האט עס געזעהן אין זיין מיינד, ס'איז כח הפועל בנפעל, איך ווער אינפלוענסד פון די שרייבער. די זעלבע זאך ווען דער מענטש שרייבט א ניגון וואס קומט ארויס פון די. תוכיות פון די פנימיות פון זיין נשמה. ביקאוז א ניגון איז פון די טיפסטע פלעצער וואס א מענטש קען עקסעסן אין זיך, אויב א מענטש האט די זכי' צו קענען קאמפאוזן און אראפברענגען א ניגון אויף דער וועלט, דעמאלטס האט ער האט ער מיינט אז ער האט געעקסעסט אזא טיפע פלאץ אין זיך ווי ס'איז ווי ער ווי ער געקענט זיך עקספרעסן אין א סאנג. און וואס איז ארויסגעקומען? ס'איז ארויסגעקומען זיין תוכיות, זיין פנימיות פון זיין נשמה. ס'איז געווען א א ראש ישיבה, א ליטווישע ראש ישיבה וואס האט געהייסן ר' ברוך בער. ס'איז געווען זייער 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 א הייליגע איד. חוץ פון דעם וואס ער איז געווען באקאנט אלס גרויסע גאון און אלס די ליטווישע דרך הלימוד, האט אוועקגעשטעלט, איז ער געווען א איש קדוש מאוד, א גאר גאר אפגעהיטענע הייליגע איד. און ער האט געמאכט אסאך ניגונים, ס'איז דא פאפולער ניגונים. אני ישנה ולבי ער, כל עודי דופק בזחילי. ס'איז איינע פון די ניגונים וואס רבי ר' בער האט געמאכט. ר' ברוך בער. ווען רבי ברוך בער האט געמאכט א ניגון געווען א תלמיד פון רבי חיים בריסקער האט ער יעדעס מאל געפרעגט זיין רבי'ן האט געזינגען פאר זיין רבי'ן די ניגון און געפרעגט זיין רבי צו עס איז אויסגעהאלטענע ניגון. פשט איז אז יעדער מענטש האט אין זיך צוויי צוויי תנועות, א מענטש האט אין זיך אסאך תנועות באט בעיקר צוויי פלעצער פון וואו ס'קען קומען א תנועה, א מאוומענט, און און די מאוומענט זאל זיך עקספרעסן אין סאנג. סאו א מענטש קען ציען צו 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 א צו עפעס העכערס, די העכערע קאנשעס אין זיך זאל אים עפעס ארויסברענגען. הייסט אפילו ווען א מענטש לאמיר זאגן עקספרעסט סעדנעס אין א ניגון, עקספרעסט סעדנעס, אסאך סעד ניגונים, ווען א מענטש עקספרעסט סעדנעס אין א ניגון, איז דא צוויי וועגן וויאזוי צו עקספרעסן סעדנעס, מ'קען עקספרעסן סעדנעס פון א העכערע פלאץ, פון א פון א פון א אוועיר און קאנשעס פלאץ, פון פון די גוטע זייט אין מיך, אדער קען מען עקספרעסן עצבות און אנגעזעצטקייט און אויסגעלאשנקייט און טרוקנקייט. סעדנעס איז נישט טרוקן, סעדנעס איז א איז א איז א לאנגינג, איז א יערנינג, איז א לעכצן פאר מער. דאס איז איין וועג פון עקספרעסן סעדנעס. די אנדערע וועג פון עקספרעסן סעדנעס איז אנגעזעצטקייט און דארקנעס און טונקלקייט און דזשאסט סעדנעס וואס עדט נאך צו די סעדנעס, ס'מאכט נישט בעסער, ס'מאכט עס נאר טיפער און דארקער. די זעלבע זאך איז מיט שמחה. שמחה קען קומען פון א פלאץ פון ווי א מענטש איז, ווי א מענטש עקספרעסט זיין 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 פרייליכקייט און לוסנעס און קאנעקשאן און דאנקבארקייט און גרעיטפולנעס און העפינעס. און שמחה קען קומען פון א פלאץ, אבער ס'קומט פון נישט פון א גוטע פלאץ, פון א פון א אנדערע זייט פון א מענטשנ'ס קוין, קומט עס פון א פלאץ פון פון הוללות און פריקת עול און דזשאסט דראפן אלעס און אזוי פרי סאו קאלד פרידאם פון ארויסטשעקן פון און ס'איז נישט קיין שמחה וואס ברענגט נאך שמחה ס'איז א שמחה וואס ברענגט צו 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 ס'איז צופראסקעטע ענערדזשי ס'איז נישט קיין שמחה וואס איז וואס וואס טראגט ערגעץ וואס קען מאכן א מענטש וואס בלייבט מיט א מענטש וואס וואס וואקסט אין זיך וואס מאכט עס אין א מענטש מער ווען א מענטש וועט אנצינדן אזא ניגון וועט ער נישט ווערן מער פרייליך ער וועט אפשר קענען עקספרעסן וויאזוי ער פילט יעצט. באט ס'וועט אים נישט ברענגען פרישע שמחה. סאו ר' ברוך בער האט יעדעס מאל ווען ער האט געמאכט א ניגון, אפילו ווען ער האט נישט געמאכט א ניגון איז ער געגאנגען פרעגן זיין רעבין צו די תנועות פון די ניגון זענען אויסגעהאלטענע תנועות, צו די תנועות פון א ניגון קומט פון די פון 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 א פלאץ אין זיך וואס איז א העכערע פלאץ, צו ער האט זוכה געווען מיט די ניגון צו אראפברענגען און זיך צו עקספרעסן זיינע הייליגע תנועות אין די ניגון. ווייל א מענטש האט אסאך תנועות אין זיך. א מענטש האט אין זיך הייליגע תנועות, תנועות וואס ציען אויף ארויף, תנועות וואס ציען צו מער, תנועות וואס ציען צו רוחניות. און אויב האט א מענטש תנועות, ווילאנג א מענטש האט נישט אויסגעארבעט, ר' ברוך בער האט איז געווען אזוי הייליג אז ער האט חושש געווען אויף זיך אויכעט. אבער ווילאנג א מענטש האט נישט אויסגעארבעט איז דא תנועות וואס ציען אויף אראפ. און תנועות וואס ציען א מענטש, אונז ווייסט מיר אלע אז אונז האבן א, אונז האבן א, ווי העוו א פול דאון, אונז האבן א זאך וואס ציעט אונז אראפ. אונז האבן א יצר הרע וואס וויל אונז אראפציען, אונזער שלעכטע מידות, אונזער כעס, אונזער גאווה, אונזער נישט פארגינען, אונזער די אייבערשטער זאל אפהיטן, ס'איז דא נאך ביי גוים איז דא ערגערע מידות, ס'איז רציחה מיט אלעס, און די אלע זאכן ווערן עקספרעסט אין סאנג, ס'איז דא סאנג פאר אלע פון די זאכן, ס'איז דא סאנגס פאר כעס, ס'איז דא סאנגס פאר גאווה, ס'איז דא סאנגס פאר זנות, ס'איז דא סאנגס פאר פאר רציחה, דער גוי קען זיך עקספרעסן אויף אלעס אין דעם סאנג, און ער דארף וויסן יעדע תנועה פון ווי די תנועה קומט, ס'איז א תנועה וואס ציט אויף ארויף אדער א תנועה וואס ציט אויף אראפ. און ר' ברוך בער איז יעדעס מאל געגאנגען פרעגן זיין רבי. איז פון דעם צו פארשטיין אז דער בעל מחבר פון די סאנג. מאכט אויס, און צווייטנס די song אליינס, די ניגון רעפרעזענטירט עפעס, זאגט עפעס, question איז וואס די ניגון זאגט, אויב א מענטש איז גענוג sensitive צו קענען פארשטיין וואס די ניגון זאגט. so פארשטייט זיך אליינס אז א ניגון וואס איז געמאכט געווארן דורך א צדיק אליינס האט א משוגענע כח, אונז האבן די זכיה צו קענען צו קענען זינגען א ניגון, טראכטן פון דעם, בעל התניא האט זיך פארדביקות'ט און ארויפגעגאנגען די עולמות עליונים, און און experienced א געגועים און און דאנקבארקייט און תפילה און עס קען מען אפילו נישט משיג זיין וואס די בעל התניא האט experienced פון די טיפסטע דביקות פון זיין נשמה, פון זיין הייליגע נשמה, און ער האט אראפגעברענגט א ניגון אויף דער וועלט, די ניגון ארבעה בבות, די ד' בבות, קעגן די פיר אותיות שם הוויה, קעגן. און אונז האבן די זכיה צו קענען זינגען די ניגון, פשט איז אז אין חבד האט מען אפילו א קבלה אז מען זינגט נישט די ניגון אלעמאל, ווייל ווען מען זינגט די ניגון קומט דער בעל התניא אראפ בהקיץ, קומט ער אראפ צו די פלאץ ווי מען זינגט עס, פשט איז אז מען קען ערוועקן אזא מין טיפע פלאץ צו קענען זינגען זיך מדבק זיין נישט נאר מיט די נישט נאר מיט די תורה פון פון די צדיק, נישט נאר מיט א מיט הערן א מעשה פון די צדיק, נישט נאר מיט זינגען זיין ניגון, זינגען זיין תנועה, זיין inner תנועה ווי אזוי ער האט זיך expressed פארן אייבערשטן, איז דער ניגון טראגט מיט זיך א מורא'דיגע קדושה, און עס האט א מורא'דיגע כח ווען א איד זינגט דער ניגון אים צו טראגן צו דער פלאץ. א ניגון איז א vehicle, א ניגון ווען א מענטש פאנגט אן זינגען א ניגון, פאנגט ער אן אויף איין פלאץ, ער גייט צו א, ער איז אינמיטן איז ער אויף א אנדערע פלאץ, ווען ער ענדיגט איז ער אויף א דריטע פלאץ. א ניגון איז אזוי ווי א train, מען גייט ארויף איין stop און מען גייט אראפ ערגעץ אנדערש. אויב א מענטש האט אנגעפאנגען זינגען א ניגון, ער האט געזינגען א גאנצע ניגון, ער האט געענדיגט זינגען און גארנישט איז נישט געשען, אדער איז די ניגון נישט קיין גוטע ניגון, אדער אדער האט ער נישט אריינגעטאנט האט ער נישט געזינגען. ער האט סתם געמאכט noise. אויב א מענטש זינגט אין א ניגון באמת מיט זיין הארץ מיט זיין נפש ער connect זיך צו די ניגון און ער זינגט די ניגון טראגט אים די ניגון אויף א פלאץ. סאו פאר דעם האט די הייליגע בעל שם טוב וואס אויך דא באקאנט די ניגון פון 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 ר' מעכעלע זלאטשובער התעוררות רחמים רבים ניגון. די בעל שם טוב האט געזאגט מ'זאל זינגען פאר זיין פטירה פאר ער איז אוועק און האט בעל שם טוב געזאגט אז ווי א איד וועט זינגען די ניגון וועט מעורר זיין רחמים רבים וועט ער ווערן נתעורר צו תשובה און וועט אים פון הימל מעורר זיין רחמים רבים. צו קענען פארשטיין אז צו זינגען אזא ניגון, אזא הייליגע ניגון, אזא הייליגע composition, איז א זכיה, ס'איז א תפילה, ס'איז א תפילה וואס איז וואס איז וואס איז העכער פון ווערטער, א תפילה וואס וואס ווען איך קען זינגען, איך קען אריינגיין צו זינגען די התעוררות רחמים רבים ניגון וואס דער בעל שם טוב האט געדביקות'ט אויף, וואס ר' מעכל זלאטשובער האט געמאכט, וכו' וכו', אזוי אלע חסידישע ניגונים, וואס יעדער איינער ווייסט די כח פון א חסידישע ניגון, ר' הערשל רימינובער'ס ניגונים, חבד'סקע ניגונים, ברסלב'ע ניגונים, אלע ניגונים. יעדע חסידות מיט זיינע ניגונים, אין גאליציע ראפשיצע ניגונים, בלוזשעווע ניגונים, דינוב'ע ניגונים, אלע יעדע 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 יעדער איינער קען די טיפע חסידישע ניגונים און ווייסט וואס וואס א כח ס'קען טון. so once מען פארשטייט דאס, קען מען פארשטיין ווי sensitive א ניגון איז אויך. א ניגון איז א סענסיטיווע זאך, און יעצט ווען אונז גייען מיר צוריק צו music צו פארשטיין אזוי, ווייל אסאך מאל זאגט מען, צדיקים האבן אויך אפגעקויפט פון גוים music, as a היתר כאילו צו קענען גיין הערן גוישע music. צו פארשטיין אז דער צדיק ווען ער האט אפגעקויפט א גוישע song איז צוויי זאכן, קודם כל די ניגון אליינס, איז געווען א גוטע תנועה, די ניגון איז געווען א אויסגעהאלטענע תנועה, so ווען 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 דער הייליגער רבי אייזיק'ל קאלובער האט אפגעקויפט גלות גלות פון א גוי וואס האט געזינגען בענקענדיג צו זיין מיידל, האט ער געזינגען, ווען דער רבי אייזיק'ל קאלובער האט עס אפגעקויפט, איז די ניגון, די תנועה איז געווען א איז געווען א פשוטע תנועה, א תנועה פון געגועים, א תנועה פון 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 בענקשאפט, אבער ס'איז געווען א איידעלע תנועה. האט רבי אייזיק'ל קאלובער געזאגט, דער גוי בענקט נאך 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 דאס, נאך וועם בענקט מיר אונז? אונז בענקט מיר נאך די שכינה הקדושה, אונז בענקט מיר נאך די גלות, אונז וויימער ווי גרויס ס'איז, וואלט די גלות קלענער געווען וואלט די שכינה נענטער געווען. האט ער גענומען א ניגון וואס איז געווען א ערליכע ניגון, א clean ע ניגון, אז אפילו א גוי האט עס געמאכט האט די צדיק געהאט א כח עס צו קענען מהפך זיין, so דאס איז נאך א זאך, די צדיק האט געהאט א כח עס צו קענען עס אריינברענגען אין די קדושה די ניגון. but אויב די ניגון אליינס פאר זיך די אייבערשטער זאל אפהיטן, זאגט א message פון גאווה, פון פון כעס, וואס אלע גוי'אישע ניגונים, נאך צו היינטיגע צייטן, וואס די וועלט איז אזוי געווארן אזוי שפל'דיג און אזוי נידריג, אין די גוי'אישע וועלט איז גוי'אישע ניגונים, רוב גוי'אישע ניגונים וואס קומען ארויס זענען מלא כעס וגאווה און זנות און חימה, ממש toxic energy. Toxicity. ווען א מענטש זאל קענען פארשטיין אז ווען ער צינדט אויס זיין ניגון, צו ער וויל צו ער וויל נישט, ער פארט אהין, ער טראגט זיך אהין. ווייל א ניגון איז one of the most powerful סטע vehicles. האט נישט, ער נוצט נישט סתם, ס'איז נישט סתם אזוי ווי מען ליינט א בוק, אדער מען טוט עפעס ווייל ס'איז א ניגון, מען קאנעקט זיך, די נפש פון די מענטש קאנעקט זיך צו די נפש פון די סאנג, פון וואס די סאנג זאגט. סאו, זאל די אייבערשטער העלפן זאל מען זיין אפגעהיטן פון שלעכטע ניגונים, שלעכטע סאנגס, און אסאך מאל דא א מענטש בלייבט סטאק אויף א ניגון, איז ביי זיך אין זיין קאפ, קען מען אויך בלייבן סטאק אויף א גוטע ניגון. אייבערשטער העלפן זאל זאל מען הערן גוטע סאנגס אין אונזער מח און זאל מען זינגען גוטע ניגונים, אזוי ווי שטייט אין פסוק ונאמר לפניו שירה חדשה, משיח גייט צוריק קומען, זאל מען אלע שטיין אין בית המקדש צוזאמען און מיר קענען חלומ'ען די זיך צומאכן די אויגן און אימעדזשינען סאו גאנץ כלל ישראל שטייט צוזאמען און זינגט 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 א סאנג שירה חדשה פון די נייע נאוטס. עס גייט זיין אוועילעבל ווען משיח גייט קומען, און מ'וועט זינגען א ניגון, גאנץ כלל ישראל וועט זיך עקספרעסן צוזאמען אין א ניגון, אז ישיר, מ'וועט זינגען אזוי ווי איין, אזוי ווי איין איין באדי, גאנץ כלל ישראל, מ'וועט דאווענען צוזאמען אין בית המקדש, מ'וועט זינגען הייליגע תנועות אין בית המקדש, זאל דער אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין שנעל זיך צו קענען קאנעקטן מיט די ניגונים און קענען זיין קאנעקטעד. מיט ערליכקייט און מיט קדושה און מיט געגועים, מיט שירות ותשבחות, מיטן דאנקען, מיטן לויבן, מיט דוד המלך'ס, מיט דוד המלך'ס ניגונים, מיט תהלים און מיט ערליכע הייליגע ניגונים.